Bujur ning kami man bandu i bas kinilatihenndu sada wari enda i bas kondisi cuaca yang ada kam bisa datang hari ini. Selamat kam menjadi pemenang. Silahkan tos kiri kanan, kita pemenang di dalam Tuhan. Berngi enda kam enggo jadi pemenang karena pasti banyak tantangan, ya. Banyak pergumulan untuk datang ke gereja. Adi banci ntabeh kita mendem rumah perbahan bergeh ka sekali enda. Terima kasih kehadiranndu menguatkan kami, kehadiranndu memberkati kami. Mari radu ras kita erlajar kena Kata Dibata. Perpulungen kekelengen Tuhan, uga pe bayakna kam, uga pe hebatna kam, uga pe ganjangna pangkatndu, adi lit mobilndu, la banci ate-atendu. Lit aturenna me bage. La banci nindu, "Erkiteken aku kalak bayak, tuan tanah aku, raja mina aku, e maka si kubereken jadi bahan bakar mobilku e me wain. Anggur si termahal." La banci. Sura-sura ngenca e. Adi cuba-cubakenndu, kai si terjadi? Ceda. Cubakenlah adi la kam tek. Man tambar, lit aturenna kan? Ih, aku bage buena tambar bereken dokter, harus ka 10 wari, berngi enda kerina kukeriken. Si 10 wari e, berngi enda kerina kukirimken. E lanai bo kam kari malem. Perlawes ku kempak Paris kari ende-endenta. Perpulungen kekelengen Tuhan. Engkai? Sebab labo kita si madasa. Lit gegehndu, tapi la kam si nciptaken mobil e. Harus kita sadari itu. Lit pe kuasandu ngaturken tambar e, tapi labo kam si nciptakenca. Ada keterbatasenta. Erbaleng ukurta. Adi kucing mengeong ia. Ma bage kodrat kucing? Adi anjing biang menggonggong. Aku lang pendeta, biangku ia enggo kutukur, kupelihara, kujadiken biangku mengeong. Silahken. Cubaken. Tapi melawan kodrat. Ma bage perpulungen kekelengen Tuhan. Bage pe i bas dalan ya. Kita sudah tahulah. Adi si cuba-cubaken la mengikuti aturen, kemungkinan nyawa kita akan melayang. Kenapa di tol harus ada jarak satu mobil dengan mobil yang lain? Kenapa tidak boleh terlalu rapat adi bas tol? Perpulungen kekelengen Tuhan, gelah adi kari kita ngerem, ada ruang kan? Tidak tubruken. Karena sering kita salah. Koreksi kami adi salah ya, man bandu Mamre kami, man bandu Moria kami. Fungsi rem itu bukan menghentikan mobil loh. Fungsi rem itu bukan menghentikan laju kendaraan mobil loh. Fungsi rem itu mengurangi kecepatan. Adi nindu fungsi rem mengurangi laju kendaraan, menghentikan kendaraan, cubakenndu. Yang bisa menghentikan kendaraan hanya tembok. Hanya beton, hanya batang kayu. Cubakenndu min hantam batang kayu, ngadi. Fungsi rem itu hanya mengurangi kecepatan ban, bukan menghentikan kendaraan. E maka perlu ada jarak. Em aturenna, tapi adi ateta la bage, cubaken. Perpulungen kekelengen Tuhan, gundari lit tilang elektronik. Ma bage ya, ETLE, Electronic Traffic Law Enforcement. Ma bage. Tujunna kai? Labo gelah kita itilang kerina. Tapi si bandel itilang. Si la nggit ngikuti aturen, tilang. Tapi si erbahanca salah pola pikirta, harusna adi lit tilang elektronik, mabai kita gelah pake helm. Mabai kita gelah pake safety belt. Tapi lit kalak perbahan lalap ia itilang. Lang ateku gayah nina man tilang elektronik ah. La ia pake helm. Kena tilang. Berikutna, la ia pake helm. Kena tilang. E maka kah kahina tilang elektronik ndai dah. Itu kan pola pikir yang membuat kita nggak maju-maju kan. Rate-ate kita nggeluh. Adi man arah, ya ula cubakenndu arah mata. Adi erkesah arah, adi arah teruh, buang angin gelarna, labo erkesah. Kan ada aturenna, adi sempat aku arah teruh ateku pendeta erkesah, cubakenndu. Enggo mbau kari kerina adi lalap arah teruh. Perpulungen kekelengen Tuhan, itu yang mau disadarkan dari kita, sehebatnya kita, semampunya kita, sepintarnya kita, sadari lit keterbatasenta, e maka perlu lit aturen, gelah ula kita ngenanami kinilaulin. Temanta malem berngi enda, malem ate ngikutken undang-undang Tuhan. Sentabi mungkin pernah kam mendengarkan tulisan ini, tulisan yang sudah agak lama, tapi ini menjadi perenungan akap kami. Banyak yang bertanya, "Di manakah kebahagiaan itu?" Malem ate kan kalau dalam bahasa Indonesianya kebahagiaan, ya. Di manakah kebahagiaan itu? Apakah di kekayaan? Adi bas kekayaan kebahagiaan itu, la mungkin kalak terbayak i doni si terkenal Adolf Merkel bunuh diri. E maka nina Tuhan, "Nakku, enem wari kam enggo erdahin, sada wari jumpa ras Aku, yo." Tuhan yang menciptakan perjumpaan enda. Gelah ula kam salah arah, labo kinibayaken e mbabai kam malem ate. Ngikutken Aku, nina Tuhan. Tapi nggak gampang, kan? Adi la kin cametken cuan e, pendeta, adi la kin buka usaha e, la mungkin. Mazmur 27 kataken, "Adi labo Tuhan si masu-masu, labo tuhu." Berngi medem kita pe banci maler pasu-pasu e, tapi labo berarti kita la erdahin. Ngadi-ngadi nina Tuhan. Tedeh ateku kam, nina Tuhan, e maka ningku selamat kam jadi pemenang berngi enda. Mbera-mbera labo erkiteken kam tuan rumah maka kam reh. E pe labo dalih. Lit ia tuan rumah pe la diatena kan, sadar bage, puji Tuhan. E maka sekali nari kerina laban tuan rumah enggo. Siwah sektorna tuan rumah. Biar aku lanai lit si reh, serayan Tuhan pe lanai reh bage. Em erkiteken Tuhan mau katakan, ayo dong. Ula salah kita meletakkan. Bagi ndai adi babah guna man, mata guna ngenehen. Ula cuba-cubakenndu man arah mata. Ndai enggo kesaksin turang seninanta, enggo la sempat la erpengidah. Cubakenndu paska bandu sambal tamandu ku mata, aku man ateku arah mata. Ceda. Malam ini Tuhan mau katakan, ayo. Adi ketenaran membuat orang bahagia, engkai maka melala kal aktor, aktris Korea yang bunuh diri? Kenapa, sentabi man bandu anak Permata kami mungkin lenga la kal bas zamanndu, Michael Jackson, Whitney Houston meninggal karena overdosis. Adi kin kekuasaan membuat orang bahagia, kenapa Presiden Brazil, G. Vargas, menembak diri? Malam ini Tuhan ingatken nari, ulih-ulihina. Iulih-ulihi kam, Mamre kami, Saitun kami, Moria kami, Permata kami. Kemalemen ate e ngikutken undang-undang Tuhan. Kemalemen ate si tuhu. Karena uang bisa beli minyak wangi, tapi uang nggak bisa beli nafas yang segar. Uang bisa beli makanan enak, tapi uang tidak bisa beli nafsu makan. Uang bisa beli rumah mewah, tapi tidak bisa membeli kenyamanan tinggal di dalamnya. Lit lalap kalak ia enggo i bas rumah dengan CCTV, dengan pengamanan tingkat tinggi, lalap birawanen. Lalap ia ketakutan. E maka adi kalak Karo adi bage harus ralang tendi, nina ndube adi kita la perlu ralang tendi. Enggo gawah-gawah tendina. Engkai maka gawah-gawah? Sebab labo selketkenna ku Dibata si mada tendi e. Uang bisa membeli tempat tidur, tapi tidak bisa membeli rasa tidur nyenyak. Coba pikirkenndu perpulungen. Lit ia 1 miliar tempat tidurna, la banci medem. Lit ia ngeringkuk ia bas inganna erdahin, bas becana, mengker ia. Uang bisa beli anjing penjaga. guard dog, bisa menyewa satpam, bisa menyewa bodyguard, tapi keselamatan kita nggak bisa kita miliki. Malam ini Tuhan ingatkan, malem ate kalak si ngikutken kata Dibata. Malem kal ate kalak si geluhna lan pandangen si ngikutken undang-undang Tuhan. Malem kal ate kalak si ngikutken perentah-perentahNa, ia ndarami ia alu bulat ukur, bukan si megiken. Tapi guna ngikutken harus megi lebe. E maka ningku ndai selamat kita jadi pemenang, tapi harus kita dalanken si enda. Ula kari kita tading arah lebe. Malem kal ate kalak si erdalan i bas dalan Tuhan, si la pernah erbahan kesalahen. I labo lit kita si bage, tapi kita berproses untuk itu, berjuang untuk itu. E maka pemasmur ncidahken maka kemalemen ate e, adi kita erpengendes man si mada kegeluhen e. Adi kita nungkun si mada kita, adi sikutken aturan Tuhan, Tuhan kita tidak njebak kita. Tuhan kita tidak mempermainkan kita. Kami aminkan sampai saat ini. Karena aturan yang Tuhan berikan ndai si kekelengenta si enggo nuriken penggejapen, hukum Taurat, 10 pedah Dibata diberikan oleh Tuhan setelah Tuhan membebaskan bangsa Israel. Hukum Taurat, 10 pedah Dibata bukan syarat untuk mereka bebas dari Mesir. Tapi erkiteken enggo ibebasken dari Mesir, i bas taneh perbudaken nari, kam enggo kuselamatken, kubebasken, nakku, nina Tuhan, ikutken aku, enda harus kam lakoken. Terbuka sekali Tuhan. Tuhan tidak minta kita mencari tahu isi hatinya Tuhan. Bas bangsa Israel, 10 pedah Dibata isi hati Tuhan. E maka oleh kalak Jahudi, si 10 e gelah lebih jelas, irinci lagi, bagi ndai turang sinanta i bas nuriken penggejapen, dituriken lebih jelas lagi di Kitab Imamat. Berlakukah itu genduari, Pendeta? Aturenta genduari si ikataken Tuhan Yesus. Kita nggak ngikuti Kitab Imamat. Bukan berarti lalu kita tidak percaya Kitab Imamat. Untuk apa Perjanjian Lama? Adi la sieteh uga turi-turin Perjanjian Lama, maka kita tidak akan bisa melihat betapa luar biasa kasih Tuhan dalam Yesus. E maka ula nindu aku la perlu nari Perjanjian Lama. Genduari, bujur man bandu, kai gelarna, unit, tim, atau kai bage AKB akam? Seksi. Gundari enggo masuk Perjanjian Lama. Sebelumnya Perjanjian Baru, Tangerang. Ula katakenndu, "Ah, aku bukan orang Perjanjian Lama." Kam tidak akan bisa rasakan bagaimana kuasa kasih Tuhan, perban bage kelengna ate Dibata man banta maka berekenna Anakna si Tunggal. Adi la ikutindu perjalanen peristiwa cerita i Perjanjian Lama. E maka adi bas kita GBKP perdiatekenndu ya, bas kebaktin Minggu. Adi pengogen si pemena padan si ndekah, khotbah pasti padan si mbaru. Adi pengogen si pemena padan si mbaru, khotbah pasti padan si ndekah. Ngatakenca e sada kesatuan. Lanai angka kami Perjanjian Lama, Pendeta. Iya. Oge saja. Kita membaca Alkitab bukan menjadi ahli kitab. Kita membaca Alkitab untuk bisa belajar setia. Roh Kudus Tuhan nanti akan memberikan penerangan. Imamat la angka kami aturenna. Iya, tapi kam bisa lihat uga beratna aturen si bereken man bangsa Israel. Sada pe la ngasup ndalankenca. E maka tinggal dua nari si kataken Tuhan Yesus. Emkap dasar bahan PA Mamre minggu enda. Masih ingat kam Mamre kami? Anakku, sahabatku, aturan si bas Ulangen. Kai poinna? Kelengi Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa gegehndu, asa tendindu. Dan itu dikatakan Tuhan Yesus kembali di Matius, di Lukas, di Markus. Dua aturan yang harus kita lakukan. Kelengi Tuhan Dibatandu asa gegehndu, asa ukurndu, asa tendindu lit. Kelengi temanndu manusia bagi dirindu sendiri. Em gundari aturen si lakoken kita. Palas kita ngkelengi, bukan supaya kita dikelengi. Palas kita ngkelengi, erkiteken Dibata enggo mereken kekelengen man banta. Itu gaya Tuhan kita. La tuntutna kita guna sempurna, e maka berekenna Anakna si Tonggal, palasna kekelengen. Dalanta gundari kai? Dalanta genduari adalah erlajar engkelengi. E maka minggu kemarin PA Moria menjadikan anak pentar, minggu enda anakku sahabatku, ula rayo-ayo nandangi anak, dasar pengajarenta engkelengi Dibata. Adi lang melala pengajaren genduari, tapi dasarta erkiteken kita engkelengi Dibata. Anak e bukan milik kita. Anak itu milik Tuhan. Yang Tuhan percayakan sekali kepada kam, Mamre kami, Moria kami, Saitun kami, guna kam kelengi bagi Kristus engkelengi kam. Itu yang membedakan pengajaran kita dengan pengajaran hikmat yang lain. E maka perpulungen kekelengen Tuhan iarapken man banta, kemalemen ate e labo arah darat. Malem ateta bukan dari luar, materi, jabatan, kekayaan, bukan suatu jaminan untuk kebahagiaan. Dame sejahtera itu karena enggo bas kata Dibata e. Erkiteken kita bergaul dengan Tuhan. E maka bujur man bandu si setia membaca kelas, membaca Alkitab. Mungkin orang tidak mengapresiasi kam, tapi kam sudah membuat tersenyum Tuhan. E maka seksi KBA BGA kataken kami, mungkin tahun depan kita akan galakkan BGA. Karena kami di klasis adalah unit BGA KBA. Kita akan belajar bukan hanya mendengar tapi melakukan. Yang Tuhan minta setia, perpulungen, man bandu, la teh kami ada anak permata enggak? Kadang kan kita berharap anakta permata ndatken teman geluh si setia, ma bage. Mela pernah katakenndu, "Nakku, darami teman geluhndu si la ia mehuli." Mela bolit ya. "Si ia la erluhu, nakku. Darami teman geluhndu si enggo mbue kel rondongna, nakku." Kuakap la bolit. Kam pe Mamre, memang labo bage nindu man anakndu. Amin pe merenda mungkin kam. Tapi ku anak, ula, daramilah nakku si setia. Darami karyawan pe kita ndarami si setia. Ndarami biang pe kita, biang si setia. Pertanyaannya, sudahkah kita menjadi orang yang setia? Menjadi pimpinan yang setia? Menjadi perbulangen yang setia? Menjadi ndehara yang setia? Menjadi anak-anak yang setia? Tuhan kita, Tuhan yang setia. E maka iarapken Tuhan man banta malam ini, ndatken kebahagiaan ateta, ernalem man Tuhan. E maka ningku sekali nari, kita yang hadir ini lagi belajar kita setia, berproses kita ini. E maka ula ka kita bangga kari bahwa kita enggo pemenang ningku ndai, enggo ka kari masukkenndu status WA-ndu. Kami si reh PJJ pemenang, kena si la reh kalak kalah. Lang. E maka nen kena ka serayan kami apai si la reh e. E maka enggo WA-ndu ka serayanndu, kam enggo talu serayan, kami enggo menang. La bage. Ini proses hari demi hari. Hari ini kita menang. Talukenndu kerina tantangan si lit. Kami berharap jaga terus ini. Ula nen kalak, tapi fokus pada Tuhan. Karena yang Tuhan minta setia ngikutken undang-undang Tuhan. Ndarami Tuhan alu bulat ukur, erdalan i bas dalan Tuhan. Karena kita mudah sekali menjadi orang yang lupa. Bahasa Karo ngatakenca sukahen kusurken, sukahen kusurken seran ya. Seran ngusurken nakan asangkan kusurken. Itu makanya perlu setia gitu. Contohnya bagenda, coba enda contoh kecil saja si megati enggo pernah begindu. Mamre kami, Moria kami, Saitun kami. Kita belajar untuk fokus ya. Setia itu, fokus itu susah loh. Apai ka adi banyak hal-hal yang mengganggu itu. Contohnya bagenda. Permainan konsentrasi ya, Mamre kami. Ini pasti sudah pernah kam dengar. Si enggo megati begikenna pasti mesuka. Satu, tentang warna ya. Kertas HPS warna kai? Putih. Awan warna apa? Umumnya putih ya. Cepat jawabnya ya. Kertas HPS warna apa? Putih. Awan warna apa? Putih. Tisu warna apa? Sapi minum apa? Ah, ada yang susu kan? Nah. Sapi nggak minum susu, sapi punya susu. Terima kasih yang mengucapkan air. Bisa jadi erkiteken enggo rusur begi. Kata Dibata pe bage. Adi rusur begindu maka la kam talu. E maka i bas ayat ndai ikataken, "Adi kerina perentahndu kuperdiateken, e maka la aku ijuruken." Itu janji Tuhan. Coba ya yang lain. Cepet ya. Rambut warna, alis warna, aspal warna, kelelawar tidurnya kapan? Malam. Siang. Kelelawar. Karena kita selalu mikir kalau tidur pasti malam. E maka perlu kita rendah hati. Ula nari ningku asa ndigan pe enggo kutandai nande bapana, la mungkin ia robah, tek-tek cupingku e, jangan, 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 jangan. Erbalan kal pemetehta. Itu susahnya kan menerima kan? Karena udah ada pola pikir kita. Itu makanya perlu keterbukaan diri, perlu meter ukur, erbalan kal pemetehta. Ula kita rate-ate nandangi geluhta. Bagi ning kami, ula paksakenndu erkesah arah teruh. Erkesahlah arah igung, arah baba. Terakhir ya. Sekali enda mera-mera benar ya. Dat senek kari kam. Lit ni senek ya. Oke. Cendol warna, daun kelapa warna, warna umum rumput, jerapah makan apa? Jerapah makan daun. Jerapah nggak ngerumput, jerapah daun. La mesukah untuk setia, kan? Nggak mudah untuk fokus, kan? Tapi hari ini kita sudah menang. Kita berproses untuk mendekatkan diri pada Tuhan. Jangan menyerah, jangan sombong, jangan tinggi hati, si tumpak-tumpaken kita, si ajar-ajaren kita. E maka perlu lit sektor. Sektor bukan untuk nirang-nirangken bana, nerap-nerapken bana. Sektor untuk kita saling menguatkan agar kekuatan di tengah runggun kita teguh. Dan sektor kuat kalau jabu-jabu megegeh. Dan gereja kita juga diatur dengan tata gereja. Bujur man bandu ndai si nuriken pengejapen, kami salut, kam peduli untuk tata gereja. Tata gereja kita akan berganti. Sidang sinode kemarin, tata gereja kita itu akan dibagi tiga bagian. Adi si sebelumna sada buku. Tapi berikutnya nanti untuk tata gereja kita akan dibagi menjadi tiga bagian. Tata dasar ini tidak akan berubah. Karena tata dasar ini tata teologia kita. Tidak akan berubah. Kalaupun berubah, pasti panjang. Jadi kemungkinan lama baru diganti. Sebelumnya tata gereja kita 10 tahun ganti. Tata pelayanan, tata kerja. Tata kerja ini operasionalnya, SOP-nya, ini kemungkinan bisa ganti. Di sidang majelis kerja sinode, sidang kerja majelis sinode SKMS 1 tahun sekali, kemungkinan kalau ada prosedur yang nggak tepat, bisa. Tapi tata dasar enggak. Kenapa perlu tata gereja? Gelah sada pengenenta. Dasar tata gerejanta, payo bagi ndai nuriken pengejapen, Pustaka Si Badia. Labo ganjangen Pustaka Si Badia asangken tata gereja. Tapi untuk ratur perdalanen gerejanta, erbage-bage biak, erbage-bage rupa, erbage-bage suka-suka kita, erbage-bage ateta ngelakokenca, belang-belang GBKP, iatur i tata gereja. E maka kesepakaten bas sidang majelis runggun nderbih, kerina serayan Tuhan emeritus ibereken tata gereja, ibereken GBP, ibereken roadmap. Arapen kami kita serayan Tuhan si oge. Kami akan berusaha untuk mengecek apakah serayan Tuhan akan membaca. Salah sadana, kemungkinan kari usulken kami bas sidang majelis runggun. Setiap sidang majelis runggun kita akan membaca beberapa bagian dari tata gereja. Adi kami marenda Cijantung, erkiteken sermon membahas kebaktian Minggu, PJJ, PA, PA, dan semua hadir, konteks Tangerang beda ya. Kalau kita sermon kan serayan si ertugas ngenca. Tiap sermon bahas sada tata gereja. Tapi karena konteks Tangerang kita sementara di sidang majelis runggun kita jumpa i je kari. Ras ibereken man pengurus sektor sada sektor. Arapenta arah e sieteh kai si harus silakoken. Ras arapen kami, arah tata gereja enda labo membuat gereja kita kaku. Tata gereja ini menjadi gambaran untuk kita membuat keputusan, dan dak bisa runggun Tangerang mengatakan, "La dalanken kami, Pendeta, la cocok ras situasinta." Karena tata gereja diputuskan di sidang sinode, dan sidang sinode dihadiri oleh utusen runggun-runggun. Me lit utusen bas runggun Tangerang sanga sekut sinode ka? Ketua runggunta, pendeta ras sekretaris runggunta. E maka sanga isetujui jah, enggo isetujui utusenta. E maka ula nindu la kami ngaloken tata gereja, nggak bisa. Sebab utusen si utusndu sanga si e, kami me lenga Tangerang sanga si e. Enggo nguekenca. Itu sistem gereja kita, beda dengan Katolik. Kalau Katolik, A nina keuskupan atau Vatikan, A kerina. Teman-teman kita karismatik, ia pulung, pengurus sinodena ngenca pulung. La tenah kena utusan-utusan runggun. Kita presbiterial, sinodal. E maka utusen-utusen bas runggun pulung guna mutuskenca. Jadi nggak bisa runggun apapun itu mengatakan, "La aloken kami." E kita nalahi aturen. E maka manjar-anjar tetap ipalasi Kata Dibata ras Kesah Si Badia. Si peduaken, ndai isinggung kerna organisasi bas gerejanta. Payo. Pemimpin di GBKP Runggun Tangerang bukan ketua runggun. Sistemna kolektif, kolegial. E maka kari hari Minggu akan diendesken SK dengan seizin Tuhan ras keputusen sidang majelis runggunta, maka kami menggantikan pendetanta. Pergantian antar waktu, tidak dilantik. Karena kolektif kolegial, kami hanya ngaloken SK. Kolektif kolegial, kami nggak bisa maksakan kendak. Kami pasti ercakap bas sidang majelis runggun. Iawali ercakap bas Badan Pekerja Majelis Runggun, BPMR. Kami nggak bisa ngambil keputusan. Bicara lit terjadi sesuatu dalam diri kami, la banci hadir dalam pelayanan gereja, gereja tetap jalan. Karena masih ada empat lagi BPMR. Jadi nggak ada itu pemimpin, penguasa di gereja, kolektif kolegial. Ise pemimpin ndai nina si nuriken penggejapenta, majelis runggun, benar. Tapi majelis runggun ngendesken ku BPMR guna niksiki perdalanen gerejanta, ipertanggungjawabken BPMR i bas sidang majelis runggun. Tapi hati-hati man banta serayan Tuhan. Ula jadikenndu sidang majelis runggun dalan-dalan guna ndarami kesalahan BPMR. Sebab BPMR e bagin dari majelis runggun. E maka dalan jumpa e labo guna ndarami kesalahan, pekena-kena si kurang pas, erpalasken Kata Dibata. Tapi tek kami enggo dewasa kerina jemaat GBKP Runggun Tangerang, la kami gentar, amin pe memang galah ate kami. Tek kami, bagi arapen MC-nta ndai, tetap ersada arih, ersada ukur serayan Tuhan, alu penatang-natangndu kam perpulungen, alu penegu-negundu ras totondu. Karena gereja enda Dibata si mada. Gereja enda rumah kinitekenta. Gereja ini ibu. Ibu yang melahirkan iman kita. Jadi adi lit si kurangna, ula pandangi, enda nande kinitekenta. Sekali nari kataken kami, gereja dalam ajaran Calvin adalah ibu yang melahirkan iman kita. Mela pernah kam Permata kami, mela pernah kam Mamre kami, Moria kami ngatakenca, "Mak, kam lanai kuakap cocok. E maka kudarami nandeku si deban," enggak kan? Keleng atendu nandendu, amin pe mungkin lemot ia, amin pe la tehna, gaptek ia teknologi. GBKP ibu kinitekenta. Nande si peturah kinitekenta. Uga carana peturahsa, radu ras kita setia, ula menuntut. Harus bagenda, harus bagenda. Tapi mari radu ras kita bagi berngi enda. Hadir kam. Adi la kam ndai hadir, me tading bangku nari temanku ercakap-cakap. E maka meriah ukurku ngatakenca bujur hadir kam. Radu ras kita pekena, enda rumah kinitekenta, nande si melahirkan iman kita. Jangan lupa seperti kacang lupa akan kulitnya. GBKP tempat kita bertumbuh bersama. GBKP tempat kita untuk menjaga iman kita. GBKP dalanta ndalanken undang-undang Tuhan dan Tuhan janjikan i je kemalemen ate e. E maka mari perpulungen kekelengen Tuhan. Kata Dibata banyak yang kita nggak ngerti, tapi setialah. Yang Tuhan minta setia. La sipahami, setia. Roh Kudus Tuhan akan bekerja. E maka ning kami sanga kami maba PJJ, PA Mamre, sanga sermon pe kataken kami, mari Mamre-Mamre kami. Adi sepakat kam jadiken anakndu sahabatndu. Kam si anakndu KKR. Enggo banci ngakap kami, "Nakku, apa ayat hafalanndu minggu ini, nakku?" Malem nari ngate kami megisa bage Mamre kami. "Ini, Bapak, ayo sama-sama kita hafal ya, nakku." Jadi anakta ngafal ayat, kam pe ngafal ayat. Moria kami pe bage. Betapa indahnya ketika, "Nakku, kai ayat hafalanndu? Ayo sama mama bapak." Adi ertoto bersama kami percaya kam sudah laku. "Ayo sama mama bapak kita hafal yuk ayatnya." Labo terjeng anakta ngaloken kata Dibata, kam pe ngaloken kata Dibata. Dame jabu, megegeh sektor, paguh GBKP Runggun Tangerang. Bukan kehebatan kita, tapi karena kuasa Tuhan yang bekerja. E maka enggo alergi kal kita si cian-cianen. E maka mutah ateta si isak-isaken. Si hadir enda me labo lit si bage? Bas gereja enda lang, ya. Ndarat gereja pe ula nari. Lit la bagi ukur, leket saja jenda ula ndarat. Karena enggo kata Dibata, janji Tuhan, dat kemalemen ate. Belajar memaafkan. Belajar memaafkan. Ula darami salah kalak, karena kita pe labo kalak si benar e. Em kemalemen ate. E maka berngi enda mari. Cintai firman Tuhan. Lagu terakhir, Kitab Ende-enden 165. Bas ia ngenca lit kepe. Benar ya? Lagu Kitab Ende-enden 165 bas ia ngenca lit kepe. Itu ada sejarahnya. Sejarahna kentisik mungkin enggo pernah begindu di akhir renungan kami. Daniel Whittle, dia cukup lama ya, dia lahir di abad 19. Umur 21 tahun, dia sukses menjadi accounting, menjadi akuntan pabrik di Chicago. Belum kemudian terjadi perang saudara di Amerika. Pada waktu itu para laki-laki harus ikut menjadi relawan perang, harus ikut ke medan perang. Dan ketika dia maju ke medan perang, dia mengalami kecelakaan, tangan kanannya diamputasi. Dia marah. Dia berkata sama Tuhan, "Tuhan, apa salahku? Aku kalak bujur, si kueteh tutus ngenca sekolah. Kudat pendahin si mehuli, engkai terjadi perang?" E maka sanga ia berkat ku medan perang, bereken nandena Alkitab saku. Pustaka, Alkitab bahasa Inggris tentunya. Alkitab saku. Saking penasarannya dia mau cari tahu apa jawaban di Alkitab. Karena pengalaman hidupnya ini. Kenapa naas sekali? Kenapa tragis sekali kehidupannya? Kenapa pada saat dia menapaki karir terjadi perang? Kenapa la kenca ia mate maka perang? Daramina bas Pustaka Si Badia. Nggak ada jawaban. Perpulungen, Pustaka Si Badia enda labo primbon. Kita tahu primbon, ya? Primbon itu bukunya orang Jawa yang kai pe sungkunna bas daramina. Pustaka Si Badia kita itu nggak itu. Maka ula katakenndu, "Andiko Tuhan sangana gundari mesui beltekku, kai nge erbanca Tuhan kubuka." Ula bage ngoge kata Dibata. "Tuhan sangana kal segat ateku perbulangenku Tuhan, kai nge kata Dibata si pegege." Ula bage. Oh, jangan cara kita baca Alkitab seperti orang yang tidak punya pengetahuan. Pustaka Si Badia, kisah kesaksian kerna kekelengen ate Tuhan akan keselamatan yang Dia berikan. E maka Daniel Wittel labo lit datna jawaban kenapa di umur 21 dia harus memasuki medan perang, tangan kanannya putus. Dari Kejadian sampai Wahyu dia baca. Memang dia nggak mendapat jawaban. Tapi dengan kuasa Roh Kudus Tuhan, dia akhirnya mengenal siapa Yesus Juru Selamatnya. Cara Tuhan berbeda perpulungen. Cara Tuhan memperkenalkan dirinya berbeda. Bagian kita setia. Itu makanya dia ciptakan lagu Kuheran Allah Mau Memberi. Aku banyak nggak mengerti itu baitnya. Tapi yang kupercaya, aku tidak habis mengerti, aku tidak bisa tahu. Tapi dalam liriknya dia katakan, "Tapi ini yang aku tahu, aku punya Juru Selamat yang menyelamatkan aku." Bas Ia ngenca lit kepe kekelengen si mbelin. Yesus tersilang seh mate, gelah aku terkelin. Bahasa Karona pakai kata tetap ukurku. Padahal kalau bahasa aslinya itu suatu pertanyaan. Aku heran kenapa Tuhan mau menyelamatkan aku ya. Tapi satu yang kupahami, aku punya Juru Selamat. Akhirnya terjadi perubahan dalam hidup Daniel Wittel. Dia tidak menjadi akuntan putih. Nggak menjadi akuntan publik. Tapi dengan kemampuannya mengarang lagu, dia banyak menciptakan lagu-lagu rohani. Rasa sakit di hatinya dibaharui oleh Roh Kudus Tuhan melalui firman Tuhan. Dia tidak mau menjadi bencana, dia mau menjadi berkat. Tangan kanan boleh nggak ada, tapi iman makin kuat. Itu yang Tuhan mau dari kita. Ya, maka mari perpulungen kekelengen Tuhan, marilah melala kekurangenta, lit kelemahenta, erbaleng kal kengasupenta. Tapi kita punya Allah si mada kegeluhenta. E maka erpersukuten ku Dibata, sediakan waktu ngoge kata Dibata. Otak butuh ilmu pengetahuan. Tubuh butuh makanan jasmani. Tendi butuh kata Dibata. Ula la isi tendinta enda. Labo nari kari Tuhan si ngian bas, enggo begu kari si ngian bas. E maka rusur merawa ateta, panasen i bas ingan si mbergeh e, segat ateta ndehara ntah perbulangenta, padahal bas kita lepakne. Otak butuh ilmu pengetahuan, belajar terus. Tubuh butuh makanan, e maka ula la man. Tendi rohani kita butuh firman Tuhan. Isi ia Mamre kami, Saitun kami, Moria kami, Permata kami. Janji Tuhan, kita tidak akan dipermalukan. I je kemalemen ate si tuhu-tuhu. Amin. Mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, enggo ngerana kemahenNdu. Tek kami KesahNdu si Badia mpetangkassa kataNdu enda man anak-anakNdu si enggo ndengkehkenca. Tek kami, Tuhan, la sia-sia kataNdu si peseh kemahenNdu. Tuhu-tuhu erbuah erkinata bas kegeluhen kami si hadir enda. Belajar kal anak-anakNdu si hadir enda setia, hadir i bas PJJ berngi enda. Hadir i bas tenah Tuhan guna kami pulung. E maka Tuhan, tek kami, kerina anak-anakNdu si hadir berngi enda ndatken kemalemen ate, ndatken kejuah-juahen, ndatken gegeh kesangapen, ndatken keriahen ukur, erkiteken kuasa Tuhan si erdahin. Pengasup anak-anakNdu si hadir enda, gelah tuhu berjuang untuk menjadi anak-anak Tuhan yang setia. Banyak tantangan hidup yang kami hadapi, banyak persoalan yang kami sedang alami, tapi bersama Tuhan, kami mampu tetap melihat penyertaan Tuhan. Karena kami hidup untuk Tuhan. Dan pada saatnya nanti Tuhan memanggil kami, kami juga bersama Tuhan. Bujur Bapa si ni Surga, enda pertoton kami. Reh kami ku Kam, i bas gelar Jesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami si nggeluh. Amin.